Apakah saat itu almarhum Pak Fajar ada meminta tolong kepada ibu? Itu Alia! Alia buka pintunya Alia! Alia! waktu itu kondisinya saya udah panik dan pendengaran dan penglihatan saya juga udah nggak begitu maksimal, Pak. Apakah tempat ruangan almarhum Fajar berada dalam keadaan terkunci? Alia! Buka Alia! Saya rasa tidak. Apa ibu sudah jujur? Karena menurut keterangan yang kami dapat dari pihak damkar, setelah penyelamatan kebakaran itu berbeda. Apaan sih? Hari ini aku cuma mau lindungin kamu. Udah stop ya, stop. Gak usah ganggu aku lagi. Aku gak perlu ada kamu di hidup aku. Kalau bisa kamu pergi dari hidup aku selamanya. Hari ini jangan kayak gitu, hari ini. Hari kita ngobrol dulu sebentar hari ini, biar clear semuanya. Hei, hari ini. Kenapa mesti Arini? Kamu tega ngancurin rumah tangga adik kamu? Hah? Kenapa enggak? Kalau memang Arini nggak bahagia sama Lingga, kalau aku bisa membahagiakan Arini, why not? Terus apa kabar tuh cewek yang kemarin aku lihat tuh? Kalian berdua lagi makan bareng di coffee shop. Itu pacar baru kamu ya? Kamu sahabatnya Citra? Iya, ternyata kamu memang sahabatnya Citra. Lucu kan fotonya? Kamu lihat? Berarti kamu juga mata-matain dong? Dan asal kamu tahu ya, perempuan itu bukan siapa-siapa. Dia cuma orang yang pernah aku tolongin waktu aku tugas. Alasan banget. Kalian deket kayak gitu, kalian kelihatan akrab. Oh pantas, sekarang aku tahu. Aku paham sekarang kenapa kamu cepet banget talak aku. Karena kamu punya pacar baru kan? Iwa, mari nih. Ciloko. Air. Yud, ambilin air yuk. Kasih Lingga. Iya. Oh, Pak, masih tanyain dari air sana lu. Bentar, tak ambilin air. Lah. Ayo, Yud. Kak. Tangkep. Minum dulu, minum. Minum pelan-pelan. Makanya, kalau ngomong tuh nggak perlu pakai emosi. Sekarang tarik napas. Tarik napas. Buang. Tarik napas lagi. Buang. Bisa kan kalau ngomong lebih pelan? Ya gimana caranya aku ngomong pelan-pelan sama kamu? Kamu curiga mulu sama aku. Susah banget ngomong sama kamu. Ya kamu susah ngerti. Oh iya, bentar. Apalagi? Ri, tolong tas gua. Oh iya, gua ambilin. Ada, Ri? Ada. Liga. Ini. Tadi malam aku pergi ke apotek. Beliin obat buat kamu. Karena takutnya sakit kamu serius. Udah.
Oh. Kamu balik dulu ke pos. Udah. Ternyata semalam dia beliin aku obat. Tapi kenapa baru dikasih sekarang? Perhatian sih. Tapi kayak gak niat. Setelah kepergian Bang Fajar, aku bener-bener kesepian, Bang. Aku gak punya kakak. Gak ada orang tua. Aku bener-bener ngerasa sendirian di dunia ini. Kenapa sih kamu harus meninggal dalam kebakaran itu, Bang? Dan jujur, setelah aku bicara sama Melisa, aku jadi bertanya-tanya, apa kematian kamu murni kecelakaan atau bukan? Aku udah memutuskan aku akan cari tahu kebenarannya, Bang. Halo? Iya. Iya, tolong di print bahan-bahan buat meeting saya ya. Ada di komputer saya. Iya, oke, makasih ya. Ini saya segera ke sana kok. Ya, sampai ketemu di sana ya. Oke, bye. Kunci mobil aku mana ya? Jangan-jangan ketinggalan lagi. Kamu benar-benar keterlaluan, Mas Fajar. Semasa kamu hidup, kamu nyiksa aku. Kamu mukulin aku. Dan kamu jebak aku untuk nikah sama kamu. Kamu ambil semuanya dari aku. Semua orang gak tahu kelakuan kamu, Mas. Apa yang udah kamu lakukan dan bikin sama hidup aku. Dan sekarang, kamu udah gak ada pun. Kamu masih mau nyiksa aku juga, Mas. Aku benci sama kamu, Fajar. Aku benci. Hidup aku kayak gini gara-gara kamu, tau gak sih? Kamu lihat aja, Mas. Kamu lihat aja. Suatu hari nanti, aku pasti akan bebas dan gak hidup dalam ketakutan seperti ini. Aku gak akan biarin kamu nyiksa aku. Aku akan pergi dari neraka yang kamu ciptakan untuk aku. Mbak Alia sebenci itu sama Bang Fajar. Atau jangan-jangan kematian Bang Fajar ada hubungannya sama Mbak Alia. Aku harus cari tahu ke Melisa. Aku yakin Melisa tahu sesuatu.
Dari perkataannya, Emil membenarkan kalau mereka memang selingkuh. Karena Arini tidak bahagia bersama Lingga. Tapi sepertinya aku memang harus mendengar juga langsung dari sisi Arini. Mama nelfon. Sejak kejadian di rumah Mas Lingga sama Mama nggak pernah hubungin aku lagi. Halo, Ma. Halo Rin, kamu apa kabar? Baik, Ma. Mama apa kabar? Mama mau bicara sama kamu hari ini. Mama mau ketemu sama kamu hari ini, bisa nggak? Ada apa lagi nih ya Tuhan? Aku udah lelah banget bertengkar sama Mas Emil dan Mas Lingga. Jangan bilang kalau Mama Pertiwi juga mau ajak aku bertengkar.